Panampakan. Mo si anu wa. Sia baralek, anak si anu. Kamanakan si anu. Tenda mah 24 juta sewa. Manga guai. Cateringnyo 80 juta. Ruso. Ndak ayam ko nasi ruso. Orgennyo, Askadina, Sigano Sayang, Imut-imut, maha, oh, artisnyo Ipang. Tahu Ipang? Babiduak. Anyuik beko tu babiduak tahu yo. Mahal semuanya diundang agar urang nampak awak urang si anu eh. Abdullah tidak. Dalam sunnah agama Islam, sederhana dalam walimatul urus, ambil modal pesta pernikahan untuk buka usaho pengantin baru. Ko sunnah dalam Islam. Ko ndak, 2 hari sudah manikah, pacik kapalo umak nak daro. 2 hari baru, lah pacik kapalo eh. Ditanyo di nak daro. Mak, baa mak? Dolo. Yo baa mak? Eh, nak ado lah. Batanyo jo kau ko. Yo ko dah mabubek lah. Eh, nak ado lah. Ternyata utang ayam alun babayia. 300 kilo lai. Dek mewahnyo bahutang. Hei. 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 Duduak tagak di palaminan. Tahu palaminan yang pakai kotak-kotak kuniang tu? Yang balampu-lampu tahu? Ha, tagak muko tu, ha, mulai dari pagi. Bakukuah manggaya. Mulai pagi sampai malam inyo kainyo botol. Awak nyo ko. Supayo urang tahu, nyo anak si anu, kamanakan si anu. Hati-hati, dalam agama Islam, sederhana dalam pesta, ambil uang pesta untuk modal usaho setelah pernikahan. Ko yang sunnah muakkadnyo. Lai paham tu? Singkat cerita, lah manikah Abdullah dengan Aminah, rancak pertemuan, hamillah manganduang Siti Aminah. Umur kandungan sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan kandungan, malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek ditiraiah, taraiah di nan malang, maningga Abdullah di negeri Syam katiko badagang. Negeri Syam ko talatak antara kota Mekah dengan kota Madinah. Tolong diapal. Nah, oi, oi, di ma negeri Syam? Di ma latak negeri Syam? Antaro kota Mekah dengan kota. Sedih Aminah, menangis Aminah, yaumul huzni, hari sukacita, menangis. Tapi apalah daya, Allah berkehendak lain. Tapi hebatnya, manganduang Siti Aminah beda dengan ibu-ibu manganduang. Kalau Aminah manganduang, sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan. Semakin bertambah bulannya, semakin langsing paruik Siti Aminah. Ko kehebatan Muhammad. Ndak samo takah umak manganduang doh. Kalau awak manganduang, sabulan, 3 bulan, 5 bulan, 7 bulan, indak mah dah, oi. Capek awak. Ambo ado bangkak-bangkak, eh. Beda dengan Aminah manganduang. Aminah manganduang Muhammad, ndak ado istilah ngidam. Tahu ngidam? Tahu ngidam? Ngidam ko artinyo mamintak-mintak, bakahandak. Apo dah bahasa Minang lain dah? Nandak. Apo tu? Bakeinginan. Tangah malam dijago dek laki, eh. Dah. Satahun pernikahan ndak uda doh. Ayang beb. Ayang beb. Ayang beb. Satahun pernikahan. Kalau lah 5 tahun, ayang babi. Kalau lah 5 tahun.